ni zomwe zagwedeza dziko lino. Mobwereza nthawi zonse timanena kuti ayi ngati mukuona kuti tikukondera, ngati muli ndi nkhani titumizireni pa Mibawa content@gmail.com. Komanso programu iyi sidana ni munthu sikondera mbali imakamba chilungamo chenicheni. Mwina pena timakamba zoti khutu lanu lufuna kumva zina, ife takamba zina zomwe zida chilungamo mwina nkukwiya. Koma Gwede-Gwede amakhala pano kuti azukute chilungamo mmene nkhani idayendera. Ngati mudadya misonkho ya anthu, mudaba misonkho ya anthu, mudaphwanya malamulo a dziko lino, mudatukwana anzanu, mudanyoza anzanu, programu ino imakhala pano kufotokoza zimenezo kuti zidayenda bwanji, kuti awo ali pano apeze phunziro, nawonso akalakwitsa Gwede-Gwede idzatchula. Apatseni moni. Tathokoza kwambiri Steve, tiyapatsi moni oonera Gwede-Gwede, yabweranso Gwede-Gwede yotsiriza ya Sabata ino. Ya Sabata ino titero unena kuti titayamba lachiwiri lija, komanso timabwerenza lachitatu, komanso akafunisitsa kuti ayionere menanga yonerere, akoza pita pa Facebook paja nthawi iliyonse, akoza kuonera. Ndithu tialandire okonda Gwede-Gwede pano pa Mibawa. Tabweranso tizikute nkhani tione kuti ziyenda bwanji Sabata pamene kupita kumapeto. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda. Chawezi panali nduna ina yakale. Ya MP waku Nkhatabe uko adalankhula nthawi imene ali boma. Ati boma ndi chimachini. Chimapana. Chikakupana chimaluma. Chikakuluma umalira. Ukalira chimakukhazula. Avuwa kaunda amangidwa ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau. Apatsidwanso belo cheni chasitsa zai kuti njovu ichoke nyanga. Chimachini chomwe chimapana kuti chiyapane, chialume, alire ndi chani. Adanena okhalo kodi timakambo tipakamwa pamatsata adayamba amanena kuti kukhala ngati anthu amaona ngati boma limakhala ngati lili slow. Ankamuza mtolankhani wa MBC chifukwa mukaklipi kamene maoneka muli microphone ya MBC ndeyo amafotokoza. Ndikhulupirira kuti nali nthawi imene mbuyo boma la DPP lili mboma, DPP ili mboma ndi amafotokoza za munthu wina tikhulupirira otiyesa kuti amakamba za munthu wina nthawi imeneyo ndi amanena memwe anenera muja kuti tu boma limakhala ngati lili slow koma likayamba kuyenda limaluma, likaluma limapana, likapana umalira. Ndi amafotokoza zimene zija ndi mwachita bwino kuti mwapereka background kuti nthawi imene amalankhulira anthu ena pano zayamba nobwera kwa ndani kwa iwo. Chifukwa iyo ina yake ikakhala nthawi ya mpira amanena kuti usamaseke trouser lanzako lako lili kosokesa. Suzo lituluka banji. Suzo lileko lituluka banji. Usamaseke trouser lanzako kuti taliona trouser limene asokera lako lili kwa ndani kwatera. So nkhani yabwino mayamba kwambiri yakuti olemekezeka Avuwa Kaunda MP wa Nkhatabe Central anamangidwa masiku awiri apitawo ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau. Nkhani yake yokhudza anchacha tisayiwale adanena ACB Bambo Renick Mademba onena kuti mlandu okhudza anchacha pali anthu angapo amene amafunika kuti mlandu uyambe kuyenda ayambe kuuzenga. Ndi adanenapo kuti pali anthu awiri anthu atatu odziwika bwino amene tifuna kuti tikatenga amenewo kena kuti atenge ma statement tipite nawo ku court kena kuti tione kuti mlandu uyamba kuyenda motani. Ndi mmodzi mwa anthu awiri amene ACB adakambapo ndi Bambo Simon Vuwa Kaunda amene adali nduna yoona za malo nthawi imene nkhani ikukhudza ndithu malo akukanjetsa ku forestry. Ukumbukira tsiku lina ine napanga conclusion pano ngati kuti ndikudziwa sikuti zinthu zili choncho koma nena kuti nkhani imwe iyang'ana malo amene anatenga Bambo Mchacha kumene kuja kukanjetsa akuti forestry land dani napo na kuti amene ndikuonera nkhani imene yayambira malo awawa zoti anchacha adzakhalaso awo ine ndikukayika ndatero. Such is the seriousness of this particular case kunena kuti nkhani ija njayikulu nchifake apa yafika pano kuti mpaka na avuwaso atani atenga APSC aku defense akumwembe nawonso adatenga nkhani yake iti yomwe kena akoso tikumva ndipo it is confirmed kuti paliso warrant of arrest imene yatengedwa ndi ACB imene kusakasaka Bambo Lloyd Muhala amene adali secretary to the president and cabinet nthawi ya Amutarika. Ndiye dzulo ndimacheza ndi makosana ena amanduza kuti nkhani tu iyi pamene yakhudzira Amuhala akuti kukhanga sidi kudziwa ACB azati na zeni koma anthu akuti kukhanga pali mphekesera yokuti iwo Amuhalawa akuti tu anthu akuti adasainira
nthawi imene akuti by then kudalibe cabinet ino sodafa choncho akuti kudalibe cabinet pamene the onus or the responsibility to sign ma issues ngati amenewo lies with the cabinet minister. Ndi akuti zikumveka mphekezera zokuti iwowa ndi amene adasaina nthawi imeneyo in the absence of a cabinet minister. Ndiye tizamva tsatanetsatane wake komano poti masiku ano just hearing from the grapevine nkhani zimazapezeka kuti tsiku lina zinthu ziyazotani nzoona ife kuti amati usitu sufuka popanda chani popanda moto mkatikati mwa milandu ya mchacha paliso chotokwana mtolankhani ucha adatukwana nyamata wa ku National Publications Bob Kabango adamuthira michacha adamuthira michacha kuti kodi wepanga koma tidaona anapita kukampepesa koma poti kawiri umutuka kauti waphwanya lamulo umakhala waphwanya lamulo la boma. You understand? Umakhala kuti iweso pano it is you against the state chifukwa lamulo limene iwe waphwanyalo ndi la boma sila Bob yayi ndiyeno chifukwa anena kuti angakhala ndakampepesa Bob kuti yayi pepa sizinakhale bwino kazienda bwanji tidaona zithunzi zidaenda koma ndithu imodzi mwa nkhani imene ICB amfunira komanso nkhani imene aunenerapo pa ma issues akuti ali mlandu umodzi ndokhudza kumtukwana kwa mtolankhani amene uja wa ku National Publications. Ndiye tidzimva kuti zinthu ziyenda bwanji ziyenda motani kupita chisokolo chipani chakale cholamula dziko lino cha DPP chidali ni msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Banda motsogozedwa ndi a Brown Mpinganjira omwe amatchedwa kuti BJ kudali zotani kumeneko a DPP amafuna kuwauza zotani mtundu wa Malawi abakamba iwo ndithu bambo Brown Mpinganjira tisaiwale ndi mneneri wa chipani cha Democratic Progressive Party bakali pano anankhomo nali kudalibe ndiye amene nawo adali timati organizing secretary bambo Chimwemwe Chipungu kobaso adali ndi administrative secretary achipani cha DPP bambo Francis Mpepo ndi amene ndithu adali nawo ndi ena amchipani ndi amafotokoza nkhani anoya kuti yayi choyambirira ifeyo tikuona ngati kuti bomali likuchita abuse mphamvu lukisa ntchito state machinery to intimidate and persecute members of the Democratic Progressive Party. Akuti akwazunza kuwaopseza anthu aboma awata kuisa ntchito zipa state machinery kaya polisi kaya ACB kaya njani akuti boma lukisa ntchito anthu mabungwe ngati amene wa aboma ndicho linga chofuna kuwazunza iwo a DPP iwa ndiyeno akamamu nkhani zidangati zokuti apereka chitsanzo akuti tikayangana Professor Mutharika ngati president oti wachoka pa mpando akuti alibe nyumba ya boma alibe galimoto ya boma komanso alibe zina zofunikira ngati president otani yemwe wachoka pa mpando akuti sizimayenera kuti zinthu zikhale choncho ndi iwo akudandaula komanso akunena kuti ayi boma ili la tonseli sili kuchita bwino likulakwitsa zinthu likuzunza anthu a DPP chifukwa choti adali olamula mbuyo akuti Mutharika alibe galimoto ya boma Mutharika akukhala ku nyumba yawo kumangochi momoti boma limenera kuti liyapezerepo khala ngati president opuma zonse ziyenda mezi kwa ziwenera kuyenderamo. Ndiye nkhani ndiyo kuti mwina tinene kuti inu mukuona kuti space yoti achitire apezereko izizi zikudisekesa chawezi museka chani APP atatuluka mboma muli ya DPP APP so anadandaula mai just bana nakhala kunja gazaka sasana apase nyumba iwo wasolero zabwerera kudandaula ja mese wakabanga zawo zimenezi anachita sosomwese koma ndikuona ngati kuti these are state administrative matters kumbali anga ndikuona ngati amayenera kuti apite channel joinere alembereka ndazanga chikosha cha afotokozere zinthu zita kubweretsa zinthu kwa atolankhani kufuna kuti anthu kaya kumvenika palibe chimwe chingathandize mwanena zoona amebe kunena kuti these being state administrative matters nkhani ya nyumba yoti president akukhala pati akuyenda bwanji akudi achani simakhabe ana office office of president and cabinet is better placed to handle these matters than coming in a party cloth or in a party color and trying to address state matters because zimene achita BJ avala chirundu cha DPP ndikumakamba nkhani za dziko zokhuza president ma issues zokhuza pokhala pa president ma issues zokhuza mayendedwe a president chakudya cha president ka retirement package ya president and other benefits these are better placed to be handled by office of president and cabinet akanapita umene kukanena kuti kodi
zikuyenda motani a president athu akukhala pati koma ndikuona ngati uno make nthawi yangoona kuti yangochepa ndipo palibe lamulo limakaniza kuti president asakhale asakhale nyumba akhoza kusankha as long as akumpasa zonse zoyenereza ulemu akumpasa chichosera izizi akanachita address through a proper channel kunaya kuti iya pali ma issues awa tiyeni mutithandize njira ngati ndi adakamba tisiye Nkhani adakamba Nkhani nayo akuti atonsewa malonjezo awo akulephera kukwaniritsa adinachocha kuti tikayang'ananso kuti atonsewa akulephera kukwaniritsa malonjezo awo zoti kunja kuno kuli njala zoti kayasachani so ni Nkhani yona kuti mukozikona kuti BJ amafotokozabe koma ndaona ma comments anthu ambiri ndakuti ife tikuona ngati kuti bambo BJ wa he's lived his full share of life akuti ikakhala product umana product ita yakhalisa tingwe chosako basi tipange withdraw atakulanga choncha kuti tikayangana BJ wa akuoneka kuti kukwela nyamata kumene kucha akuoneka kuti substance ikuchoka hapo mfundo we are not trying zoma ankagamba tusotodwana likunda ndizo makamba we are not trying to reflect on him kuti kati kwa news koma anthu akulangula kuti izizi tsiku la lero zitithandiza zimene akulankhulazi timaona ngati kuti mwamake akatabwera ndi Nkhani nayo imene yoti very constructive kunena kuti zitithandize kuti dziko lino lizipita pasogolo chifukwa mukakamba za malonjezo atonse tikuona ngati kuti we are just in the fifth if not fourth or sixth month of Tonse Alliance nemukanene kuti malonjezo se aja achitike miyezi imeneyi so awa ni mafunso amene anthu ena akutani akufunsa sure Steve America chali omwe adali mkulu oyimira boma pa milandu amene wa kukhala ngati wasamusako tisanapite ku break mwina anthu angomvoti chachitika chani alowera kuti ala kwa kanthu kapena basi ndi malamulo aboma kungoona kuti tisunthe kwa tiyambe chonchi Nkhani sitichedwa chifukwa choti Dr. Chagwirana yankhula boma siku apitawo adapereka address itangochitika Nkhani ya kumanebu kuti kumanebu maeso achitaliki amanebu apanga council kuti maeso a form 4 alembedwaso adzalembedwa sogolo muno zitichita cost 4.5 billion malaya kwacha achakwera the following day adabwera adalankhulapo adaena kuti ineyo ndikuchita join kapena kuti ndikugwirizana ndi amalawi onse amene akwiya ndi zimene zatani zachitika sindimayembekeza kuti zinthu zikayende chonchi mwachedwesa ana mwaphera ufulu ana amene kuti alembe maeso mu nthawi makolo awo nombaso ndalama ndi mu statement yawo imene anapereka tsiku limenelo adanenapo kuti kuli ma offices ambiri aboma amene taapasa the required autonomy ufulu komanso kuima kwawo paokha ndi mphamvu taapatsa kuti akonze zinthu zina koma zikuoneka kuti anthuwa sakukonza zinthu it seems anthuwa are resistant to change ndiyeno ine ndikuwapatsa anthuwa masiku owerengeka kuti akhale atakonza zinthu ngati sakwanisa kuzikonza zinthuzi ineyo I'll be forced kuti anthu wati asunthe abwerepo anthu ena ndiye ndithu taona kuti office imodzi imene atchulidwa yoena kuti mwina make ma cases ku court akuchedwa okhuza corruption okhuza zinthu zambiri zimene sizimayenda bwino office imene ya Director of Public Prosecutions kuti mkonze zinthu za anthu amene amaba makobiri mboma amasokoneza zinthu amene akatangale ziphuphu akuti amaona ngati kuti office imodzi imene zinthu sizimasuntha sizimayenda adayitchula kuti office imene zinthu sizikutani sizikuyenda amene mkulu wache ndi mayi amene adali mayi Mary Kachai pano kwabwera Dr. Steve Kayuni amene ali principal state advocate amene ndithu amuyikapo kuwapanga replace iwowa mayi waapitisa ku OPC ngati principal secretary ku office of president cabinet ndekabwera Dr. Steve Kayuni amene watenga position yawo iwowa Steve Kayuni kuti ayambe kugwira ntchito imeneyi akudikira parliamentary approval achite ndithu confirm ngati ndithu amene adzigwira ntchito ku office imeneyi tipite kaye ku break tikashoka ku break tikumanenso tipitirize nkhani zina pano pa Gwede-Gwede. Ngati mukutsegula kumene kanema yano tikupitiriza nkhani zomwe zagwedeza dziko lino. Mr. Chawes Banda nkhani ina ndiyokhuza Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Chilima amene akutsogolera nkhani yakasinthidwe kakaganizidwe dziko muno. Lankhula pasachedwa pakuti tikuyenera kusintha kwambiri kaganizidwe kathu kuti tichoke mu mphawi tiyambe kuganiza
zokuti tidzipanga chuma kaganizidwe kabwino kuti pawekha pabanja kapena mdziko kapena pa chalichi koma kuti mwina anthu amvetsetse bwinobwino adakamba zotani Dr. Chilima. Dr. Chilima tisaiwale wanena bwino kuti ndi amene akutsogolera ma public sector reforms komanso ndi nduna ya economic planning and development tikamakamba nkhani ya umphawi kuchita plani kuchita kuti chuma chiyenda motani kuti amalawi atukuke zonse ndithu zili ku ministry yawo ya economic planning and development amagwira ntchito limodzi ndi National Planning Commission NPC imene director general wake ndi Mr. Thomas Muntali. Ndikumbukira bwino napita ine ku Lilongwe kunali National Development Conference yoyambirira adatsegulira Dr. Chakwera ndiye iwowa amalankhula Achilima onena kuti kumalawi kunoko tisinthe maganizo okuti poverty reduction tisamakhale ni maganizo oti zimene tikuchita tifuna tichepese umphawi tikhale ni maganizo okuti tiye tipange chuma tichite replace kaganizidwe ka kuchepesa umphawi ndikupanga chuma wamvesese okay ndifuna ndichite relate ndi zimene ananena mkulu wina timambuti ndakambako so siku lina kuti Professor Thandika Mkandawire. In fact siku limene tinapita ku National Development Conference imene adatsegulira Dr. Chakwera ku Lilongwe kunali keynote speaker anali wakunja ndiye anapanga deliver speech yake via Zoom. Mu conference imene yakupanga deliver speech yake adapangaso refer kwa Professor Thandika Mkandawire the late kunena kuti kumalawiko munali ni munthu wina the late Thandika Mkandawire munthu amene timuona ngati kumalawiko simunagwiritse ntchito bwino. Inenso ndimakondabwereza kuti Professor Mkandawire the late simunagwiritse ntchito bwino anali economist wako amagwira ntchito ku London School of Economics. Ndino Thandika Mkandawire anali mabuku lina amanena kuti the spread fund lumikize Nkhani imene na Dr. Chilima onena kuti tichose maganizo ochepetsa umphawi tiike mmitu mwanthu maganizo opanga create chuma akuti wealth creation. Ndiye Professor Thandika Mkandawire buku lina analemba kuti buku imene amalichola kuti the spread of economic doctrines akuti kufala kwa ziphunzitso za kuyang'ana nkhani ya economics kamene kuti kodi chuma chikuyenda motani anthu akuchita bwanji share chuma m'mayiko. Ndi buku limeneli Professor Thandika Mkandawire amanena kuti tikayang'ana kufala kwa ziphunzitso za chuma kuti kodi mayiko amayendesa bwanji chuma tizaona kuti kunoko ku Africa ku Malawi so chama 60s to 70s azungu ankatiuza kuti tiyenera tikhale ndi dziko lililonse likuyenera likhale ndi development plan. That was the first doctrine or the first teaching was ma 60s to 70s dziko lililonse likuyenera likhale ndi development plan. As a result adatenga anthu athu akuno ku Malawi kuwatumiza kunja kuti akaphunzitse what they called planning methods. Income amachola kuti national income accounts kena wakaphunzitse input and output kodi mapanga plan chuma bwanji. So they sent people outside the country to learn planning methods, national income accounts, input and output. Kena ko achita zimenezi aona kuti sizikugwira. You see kena kwa nauza kuti we need project managers. Kuti chuma chizipita pasogolo we need to have project managers. Ndi adatumizaso anthu ena kunja kukaphunzitsa project evaluation. Kukaphunzitsa cost benefit analysis. Kuti at least anthu azidziwe kuti project ikuyenda motani. Iyi kutipindulira, iyi si kutipindulira. Kenako imene 70 to 80 to 90 aona kuti sizikugwira. Kenako kuti what if we teach people issues of stabilization? Kuti chuma chizikhacho khazikika pasamakhale ma fluctuations from time to time mwina pakezi tuzikoza kwenda bwino kena ukaona kuti stabilization ijasikugwira pano ndifike no pano pomalizira chama 90 to 2000 mpaka na pano IMF ndi anza World Bank are arguing for what they call income distribution akuti kugawana kwa chuma olemera ndio sauka tichepese difference amachula mati pali mulingo ino amene amagwisa ntchito kamene kuti there is a tool which they use amachula kuti Gini coefficient imene imayeza kusiyana pakati pa olemera ndi osauka. You see kuti each shift in policy preoccupation of donors comes with capacity building of a generation of Malawians or Africans that need to implement that particular thing. Amatiphunzitsa anthufe. Now, chimenecha ndikumbutsa izizi ndi issue ina kuti ngati chama 94 ukumbukira mpaka Lucius Banda naye mbapo nyimbo ina amene kuti poverty alleviation is not for the poor. Poverty alleviation is not for the poor. Abakira atabwera 94 kumapitawo amakamba nkhani yacha poverty alleviation. Ifaka mati pasaka startup aki kapena chani akuti tingo chita alleviate tingo chepetsa ngono maganizo amene aja ndi amene Chilima akuti
tichose maganizo a poverty alleviation chifukwa angakhale Professor Tandika anena kuti poor policies are poor policies, they are bad policies. Ife tikamakhala mindset yathu kuti tingochepetsa umphawi, we forget development. Koma tikakhala mindset yathu is focused on development and wealth creation, umphawi tikanawiwala chifukwa ndifakeni mangopezeka kuti tikupasa sitikukana tiza anthu osauka adzakhalapobe kuli vulnerable households, anthu amene ali child headed homes, kuli mabanja amene ali amatsogolera nzimayi ena oti they are physically challenged, anthu oti sangalime paokha sangagwire ntchito amayenera inde kuti alandire imene amake zithandizo in terms of social security, sumakhala cash transfers zimakhalapodi inde zimene zowathandiza anthu amene wawa. Koma mindset imene akunena Chilimayi tichotse tikhale ni mindset yoti tipange create wealth, tibwerese chuma, tisamakhale ni maganizo au mphawi yokuti tingopeza kachakudya kalero kwa subsistence kena kumawa tikayambeso kupempha sizigwira. Adalankhula mawu nditsirize nkhani, adalankhula mawu Barack Obama atapita ku British Parliament, adanena kuti lasting prosperity does not come in what a country or a nation consumes. Lasting prosperity comes from what a nation produces and the investment in its people and infrastructure. Awutandauza kuti yani inuyo ngati mufuna kuti mupite patsogolo dziko lanu lichite bwino sizitengera kuti chifukwa kuti mukupanga import zinthu zambiri musauka, koma ngati mufuna kuti mutukuke dziko lanu lipite patsogolo pangani invest mu anthu anu adzitha kupanga produce, adzitha kugulisa zinthu, komanso pangani invest mu infrastructure. So investment mwa anthu nchiyani? Education, good health care, komanso training mwa anthu anu, so that these things enhance their capacity or potential to deliver development to its people. Nditsirize pamene Yozukuta ndipo wesese unena kuti mangati tumvetsetse mumangona kusapota sino komatu kafika nkhani Yozukutayi akolo nkhani yaseno ulimena pache tipitirize. Yes, anthu atavotera kuti akufuna kusintha, yes, kubweresa boma latonse, adafunanso kuti wireless ya boma ya MBC television ndi radio yomwe imamedetsedwa ndi misonkho ya Malawi nakonso kusinthe. Yes, paja kumeneku kudali zinthu zosakhala bwino, timaona tonse timamva tonse. A gospel kazako nduna yadzofalisa nkhani idali ndi sonkhano ndakuluakulu komanso gwira ntchito kumene ku MPC auza kuti kodera ngati kuti anthu omwe kusafuna kusintha akufuna beko machita zinthu zawo mwachikalekale kufuna kudana ndi maganizo a Malawi omwe adavotera kuti zinthu zisinthe. Kudali zotani amacheza adi ndi makosana senior management komanso ndi ma staff ena ndi ena, I should believe middle managers aku MBC amacheza nawo ku Golden Pico ku mzinda wa Blantyre muno, anduna amene wa information na gospel kazako ndiye nkhani zina zimene zidatuluka kumene kumzona kuti akuti iwo achoyambirira aona kuti meeting yawo yoyambirira imene ndi senior management koyambirira tangolowa mboma akuti adapatsidwa chitsimikizo ndi makosana amene akuti MBC itani isintha koma akuti patha miyezi iwo akaona chimozimozi akuona kuti zinthu sizidasinthe akuti zinthu zidakayendabe mmene zidalili muja akuti ambiri anthu kumene kwakoneka kuti ali resistant safuna kusintha akuchita bezinthu mmene amachitira mbuyo akuti tikayang'ana bwinobwino zingokhala ngati kuti tangochosapo DPP ndibika potonse and they have continued mmene amachitira chani mzinthu zawo. Wani akambapo nkhani akuti coverage akuti zikuoneka kuti miyamake news zimakhala dominated ndi ma ministers maripiti maribroadcast ya president akuti zikukhala ngati kuti zikupitilira akuti ife tifuna tione kusintha kunena kuti aliyense amene akuyenera kuti apatsidwe coverage kaya ndo otsutsa kaya ndo ali mbali yolamula mpase be accommodative, creative and innovative, on top of all be ethical. Zijewa zimene alankhula a gospel kazako powauza makosana aku MBC koma observation yanga ineyo ndimenda odera adakamba sonkhana ya program akambaso na kuti programming yao is not that exciting ndene observation ya ine kuna chilungamo povuta kuti pochidziwa chinthu chija ine ndena kuti muyang'ane chinthu ichimodzi mukamba kuti programming yao yosakoma yosasangalatsa ndi apasa insight imodzi anthu angodziwako MBC zinthu zitasintha pali chichewa china chimene amanena munthu naye kuti what is politically correct today
is politically wrong tomorrow. You understand what I'm saying? Chimene chili cholondola Bandale lero pamawa chizakhala cholakwika. Now ndifuna ndibereke chitsanzo ichi anthu angoona ku MBC timayikamba MBC chifukwa kuti imayendesedwa misonkho ya inu ndine ndeti ndi ufulu oyika mbali chifukwa kuti misonkhoyo ndi athu ndi institution ya boma like any other institution. Ngati gospel kazaka wanduna anapitako ndi ukaona kuti zinthu zina sizikuyenda bwino, it is worth discussing that particular matter. Then chifukwa tikuyikamba then maana kuti chimene chili cholondola lero Bandale mawa chimadzakhala cholakwika. Chimene afuna kunena ichi chona kuti mukayangana programming imene ayichula andunayi muona kuti ngati palibe ma program osangalatsa, ngati ma program akuperewera, taonani chinthu chimodzi ichi. MBC idali ni ma program ngati awa. Kudali chindunji, kudali kauniuni, kudali Malawi pachitukuko, kudali sapita kawiri, kudali the interview, ne kudali programu ina your manifesto. Mwaona program menewa 6 if not 7. Now mukayangana wa programu sewa chifukwa kuti nthawi imeneyo zidali zolondola pamene tsiku la lero zotani zolamika ma program ajadadani adajotsa ali ma program oyika. Do you see now what I'm saying? Kuti what is politically correct today is politically wrong tomorrow. Is easy ma program wa 6 or 7 iwa osewa adapangidwa withdraw adaka aponya kunsi or they have been discarded. Now to replace the programs is not easy. Kudi mubwerese a substantive and creative and innovative programs 6 or 7 programs TV programs muwapange replace andu adzia konda adzia onera mupange firu space manager si zinthu zophweka. In the experience that I have in the years I've been in the industry ine ndikuona ngati zinthu zophweka ndifaka ndunanena kuti go into the field, get programs. Musamango dali na diary stories, fama diary stories alingati mina bungu elina mawa lizakutengani 7 ya 2 minutes mukajambule chintu mungu dali azimene za mutayari ama ita kuimba phone. So they are saying kuti be creative and innovative, come up with programs that be exciting. Mukapange program yosangalatsa. Exactly. So izi zimene nditu akunena. So IMBC they have been asked to be on their toes. They have been challenged kuti iyayi lowani mfield kajambuleni ma program osangalatsa. Most of all anduna akambapo so kuti chintu china chimene tichita staff audit komanso structural review ya zimene machita inu tuone kuti kodi inu mapanga chani functional review ichitika umeneko komanso akuti afuna achite review composition ya disciplinary committee komanso internal procurement committee ya MPC. Ndiye kudaliso zina zimene adapasa mpata ma staff kuti alankhulepo. Ndiye akambapa kuti aifedi kupempha kuti inuso anduna muuze nduna zinzanu kuti zisamatuze chotani chochita. Ngati munena kuti mufuna mundipange federal independent musamati tume aliyense asabakhale cholankhula pa ifeyo. Nduna yakuti ikuti chakuti there has to be unity of command. Kunena kuti tizimvera munthu mmodzi tisamamvere chigulu cha nduna. Ndiye kupempha kuti mukauze koso anzanu kumeneko asamango tituma kumatiuza zizonse pamene feyo tipeza kuti we are getting crazy tiziopa so timvera ndani. So ndikupemphani kuti kauze nduna zinzanu kuti ifeso asamango tituma kumango tiuza chilichonse tikhale ndi mmodzi amene zintani tizimvera. Potsirizira anthu anakamba pa kuti ayi komanso iyang'aneni Communications Act kuti in terms of appointment ya Director General mwina taipanga nikhale substantive azipikisana kuti mwina make pasamakhale political interference kuti zinthu zizenda bwana bweka. Yozukuta Mr. Jawes Banda supporter wa Arsenal itele pompo City Magdanda ulaso ifede Arsenal ndi masupporter tizaisapota mpaka kale nanga ndipanga bwana tidali disuleya chitera pamakina komanso bwanali makote pakamera. Ine Steve Kono Banda mukhale ndi tsiku lopambana kufikira lachiwiri ambuye akatisunga ndi moyo. Gwede-Gwede.